diri sa mga Father para lang kuhaan ni tanan ko. Father, we pray, Father, na ikaw magapadayon sa imong pagkayat sa mga Father karon sa mga Panginoon. And even though sa kanang taas and offering na Jesus Tugbangan, Father, you bless this Father na mapadulong dyan sa mga bulatan nila para sa imong kailangan, Father. This we ask in Jesus' name. And now to him that is able to keep us from falling and to present us faultless before his presence with exceeding great joy and glory, to the only wise God our Savior, glory and majesty, dominion and power, both now and forevermore. Amen. Diyos, magapanalangin ka nato, kumustahan, imong silingan, imong mga igsoon, Happy Lord's Day sa tanan, and atay sharing mo niya, so, yun. You